Shwmai pawb? Pawb yn iawn? Chi wylio'r gêm bore yma? Do, dechrau iawn. Reit, yn amlwg, chi'n mynd i weld fi, yn o'r bach o gefn dwi, enw fi di Daniel Glyn, fi fydd yn gofyn y cwestiynau fan hyn. Fi'n gwybod bod y lot o'na chi efo system cyfieithu, so na i drio rhywbeth mas fan hyn. Enw fi di Daniel Glyn, dwi'n echlist celebrity. Jyst roi syniad i chi o'r math o celebrity sydd gyda i, mae Council Caerdydd eleni wedi gofyn i fi efo'r goliad yn Nadolig, maen nhw wedi gofyn i fi switch nhw off. Ion awr y seithfed, fi a Martin Geraint fyna. Did that work in English? Yeah, with it. Okay, lovely, dechrau hwn. Right, gyda gyd, erwch groeso i'r llwyfan Rhys Ifans os gwelwch hwnna. Diolch yn fawr iawn. Falle bod chi'n gweld ar yngwyneb fi bod fi'n wen i gyd. Dwi wedi gweld y lle yma ar y teli. A mae'n braf iawn cael, a mae'n anrhydedd mawr cael eiste yn y Senedd a siarad yn gall, gobeithio, prawn yma. So diolch yn fawr i chi gyd am ddod. Diolch yn fawr iawn. Rhys, fi'n gwybod bod ti wedi bod mewn nifer o sefyllfaoedd surreal. Pwy sy'n meddwl 20 mlynedd yn ôl pan wnaethon nhw dechrau adeiladu'r lle yma sy'n ni'n ystaf yn hyn nawr? Na, mae o'n surreal, ond dwi'n bod o'n wych fod y cynulliad, dwi'n meddwl sawl Senedd yn y byd sydd yn gadael i bethau fel un ddigwydd yn nhw, so diolch yn fawr iawn i'r Senedd am y cyfle yma ac penblwydd hapus. Ni wedi gofyn i pawb, jyst i check yn ei siŵr bod eich ffôns chi ar silent os gwelwch yna. Maen nhw wedi sicrhau ni bod yr AMs i gyd wedi logio allan o'i Facebook ar rhain fan hyn. So, a Twitter hefyd, lysa na ddim chance o'na i ddigwydd. Right, nawr ni cael ymlaen o sgwrs. Rhys, diolch yn iawn i ti am fod yn rhan o sesiwn GWLAD, sesiwn ola y penwythnos. Dyn ni jyst yn mynd i cychwyn ar y cychwyn. Y peth hawsa, dwi'n meddwl, ydy edrych ar dy yrfa. Cyn i fi wneud hwn, mi nes i addo hwn, ydy, maen nhw'n dyddio yma, os nag ych chi wedi cymryd selfie, dwi'n di digwydd, allwn ni gael am as o'r ffordd nawr. Sori, o'n i wedi trefnu wneud hyn yn maen llaw. Mae'n rhaid fi jyst wneud hwn, jyst i gael y selfie. Mae hwnna jyst yn... Da chi gyd yna fo, gyda'r llaw. Right, oce. 1, 2, 3. Very great. Diwn am y beth swyddog, ond maen nhw'n jyst ar gyfer Instagram fi. Right, Rhys, dyn ni'n mynd i cychwyn efo dyrfa. Ti'n ni'n ei gymaint o bethau gwahanol. Be dyn ni wedi penderfynu, wedi grwpio'r holl beth. Be newn ni, a ffordd ma'n newn ni weithio, newn ni ddangos cwbl o glipiau, sgwrsio am be dyn ni wedi weld fan hyn. Beth cyntaf ni'n mynd i trafod i'r ffaith bod ti wedi portreadu nifer o bobl go iawn. Sydd siwr y peth anodda yn y byd. Be'n edrych y clip, a gawn ni sgwrs am beth i hwnna. Rhedwch y clip cyntaf os gwelwch yna. Dwi'n ymdori lawr i'r tri cymeriad i ti'n chwarae fyna. Gyntaf i gyd, dwi'n ymwybodol iawn, ges ti BAFTA ar gyfer portreadu Peter Cook, llawn hyddiannol, achos mae'n hawdd wneud caricature o Peter Cook. Ond fi'n ymwybodol, nes ti ddarganfod siwr o ti'n mynd i fynd ar ôl Peter Cook mewn ffordd eitha diddorol yn do? Wel, mewn ffordd ti'n dweud bod o'n anodd iawn i chwarae cymeriadau sydd yn bodoli, neu cymeriadau go iawn. Mewn ffordd mae o'r peth hawsa yn y byd, achos mae yna gymaint o wybodaeth a ffilmiau a pethau wedi sgwennu amdanyn nhw. Ac yn ystod Peter Cook, o'na doraeth o wybodaeth, sketches a rhaglenni teledu a ffilmiau. Ond nes i droi o lawr tua 8 o weithiau, achos o'n i'n edmygu Peter Cook gymaint fel comedian. Oedd o'n un o'r diddanwyr unigryw na, oedd o'n medru bod, oedd o'n satyrydd anhygoel yn glown ag yn surrealist ar yr un pryd. Nath John Cleese ddeud amdano fo na Peter Cook oedd yr unig comedian oedd o'n nabod, oedd o'n medru sgwennu sketch 3 munud mewn 3 munud. Lle oedd y criw Python yn eistedd lawr am ddyddiau rhwng bwrdd. So oedd yna thryllith ac oedd o'n dipyn bach arwr i mi ac o'n i ofn i chwarae fo. Ond mi nes i roi fewn yn y diwedd ac mynd ati i weithio
ar y rhan, ac wrth gwrs ti'n cyrraedd pwynt pam ti'n chwarae person go iawn lle ti'n gallu gwneud dynwarediad teilwng a chredadwy iawn. Ond dydy dynwarediad, mae dynwarediad yn rhedeg allan o stem ar ôl 3 munud. Felly o'n i angen rhyw hwc arall, rhywbeth oedd yn mynd i adael i fi gerdded ymhellach mewn i gymeriad Peter Cook. Rhan o'r peth oedd gweld gwaith detectif oedd mewn ffordd, achos chydig iawn o footage o Peter Cook fel fo'i hun. A dim be nes I sylwi oedd y cymeriadau oedd Peter Cook yn ddewis i'w chwarae yn gymeriadau isolated iawn, oedd yn gweld y byd o'r cyrion anghyffyrddus. A mi oedd Peter Cook I hun yn ffigwr unig iawn ar y degau yn ei fywyd. Ond o'n I dal yn methu ffeindio'r un hwc ma. Dwi'n cofio eistedd lawr un pnawn yn meddwl, dwi'n gwybod beth dwi'n mynd I wneud, ac o'n i'n watcho Omnibus EastEnders. Ac ar y pryd, fasa'r rhai o'r bobl ifanc yma ddim yn cofio cymeriad ar enw Dot Cotton. Ac o'n i'n eistedd yna, jyst yn rhyw arweddian ar y soffa'n watcho'r Omnibus yma. Ac oedd Dot Cotton yn ysmygu, oedd hi'n ysmygu fel hyn. Fel yna. Pam oedd hi'n meddwl fel yna oedd hi'n smygu, a dyn pam oedd gen I rhywbeth I ddeud, oedd hi'n symud I ffen, oedd hi'n symud I llaw. Oedd gen I rhywbeth I ddeud. Ac nath o just nes I gael y foment epiphanol yma, oedd o, dyna beth mae Peter Cook yn neud. So, mewn ffordd, dynwarediad o Dot Cotton nes i'n y diwedd. A dwi'n meddwl fysa Peter Cook di fod yn falch iawn o hynna. Ond oedd o'n un, mae hyn yn digwydd efo bob rhan, dim jyst bobl go iawn. Mae rhywun yn neud y gwaith, mae rhywun yn paratoi, mae rhywun yn darllen y ddrama neu'r ffilm ac yn astudio fo. A wedyn mae yna rhywbeth bach yn digwydd yn y broses greadigol sydd yn hollol surreal ac absurdus, rhyw allwedd bach, rhyw ddigwyddiad, rhywbeth mae rhywun yn dweud, rhywbeth mae rhywun yn ddarllen neu weld, sydd yn hollol anghysylltiedig efo'r cymeriad, ond mae o rwysyd yn agor drws I fewn I berfeddion cymeriad. A dim ond o berfeddion cymeriad gall rhywun greu rhywbeth credadwy am fwy na 3 munud. Ie. Sym ymlaen I Howard Marks. Dwi ddim yn fan mawr o waith Howard Marks, llyfrau Howard Marks, y pwyntio yna mas. Nawr wrth gwrs oedd rhywun, a ti'n portreadu rhywun a ti'n nabod. Oed. A ti'n ffrind efo fo. Oed. Oedd bod hwnna'n broses anodd, oedd? Wel, fel sa Howard yn gwenyn braf yn yngweld i'n eistedd yn lle ydw I heddiw yma. Bechod drosto fo. Oedd o'n ffrind da iawn. Dwi'n cofio Howard o'n i'n fy arddegau a pam gath Howard I arestio yn Sbaen a glywes I o'n siarad Cymreig ar y newyddion. O'n i'n meddwl, cofio'r mae yna peirat rhyngwladol yn siarad Cymreig yn yr 20th ganrif. O'n I fod I wedi colli'n Harry Morgans a'n Barty Dys, ond oedd yna un ar ôl ac oedd yn siarad Cymreig. Ac oedd hwnna'n wefr bod na rebel yn nghwmni ni dal. A felly dros y blynyddoedd, fyddwn ni'n ffrindiau agos iawn sgwennu eto fo yn y carchar. A wedyn pan ddoth o allan o'r carchar, a ddoth o I gig Super Furry Animals yn Pontypridd. A wrth gwrs, ddoth ni groeso mawr iawn iddo fo, a ddoth o I gefn y llwyfan. A nes I gael o'i seinio bob un risla yn ymhaced I. A gathon ni hwyl fawr gefn llwyfan, a nes I ofyn I Howard, so be ti'n blanio wneud o'n efo dy ryddid newydd. A nath o dweud, dwi'n mynd I sgwennu llyfr.
A o'n i'n actor ifanc iawn ar y pryd, eitha di brofiad, a nes i ofyn o, wel Howard, os dyn nhw byth wneud ffilm o'r llyfr, gai i chwarae ti. A nath o fynd, wrth gwrs. A nes i eisiau ni wneud dealer's deal, os oedd yr ysgwyd llaw ma'n beth mawr yn y byd oedd Howard yn droi yna fo, so ti'n ysgwyd llaw, dyna oedd ti'n rhoi dy air. A nath ni ysgwyd llaw. Nes i'n nghofio bob dim amdanyn. Wedyn 40 blynedd wedyn, nath ni wneud y ffilm. A mi ddoth un o'i gefndryd o a fideo i fewn o'r foment nes i a Howard ysgwyd llaw a wneud y deal. So, oedd o'n ddyn, oedd o'n cadw at i air. A mae'n golled fawr ar ei ôl, oedd o'n ffrind mynwesol iawn. Oedd o'n drwbadŵr, oedd o'n raconteur heb i ail. A gath o fyd lle oedd ei fwyd ar anhygoel, nath o fynd o fyd lle oedd y peth pwysica ni fwyd oedd bod neb yn gwybod pwy oedd o. Wedyn nath o'r carchar a dod allan ac oedd gwrs oedd pawb yn gwybod pwy oedd o. So nath i fwyd o wir droi dros nos rwysyd. So na, oedd hi'n hyfryd chwarae fo, a dwi'n cofio, o'na un moment pan oedden ni'n ffilmio yn Alicante, ac oedd Howard efo ni yn achlysurol ar y set, oedd yn dod i fewn yn bod y bwyd am ddim. A dyn oedd o'n eista yn yn rheiler yn gwneud i'w wneud. Ac a dwi'n cofio, oedd criw Harry Potter wedi hedfan draw, criw adran wisgoedd Harry Potter wedi hedfan draw i Alicante i roed fitting i fi, os ar ôl Mr Nice, o'n i'n mynd mlaen i wneud Harry Potter. A ddoth y costiwm bobl draw i Alicante. O'n i'n sefyll yn stafell yn y gwesty ar drws ar agor, ac o'n nhw wedi rhoi fi mewn gwisg fawr efo'r sleeves, dewin mae gyd, a het bigog, a'r ser, a ryw stwff, a fath o dillad dewin. A nath Howard ddigwydd cerdded heibio'r stafell a fath o wneud double take a sbio fewn a mynd, I never wore anything like that. Brilliant. Edrych ar Snowdon yn gyflym. Nawr, efe amalgam o'r bobl drwg oedd hwnna, neu un cymeriad go iawn oedd o, achos dwi'n cofio gwylio'r ffilm yna, a dwi wedi mwynhau dy waith, dim ond well dy fi pan i ti chwarae badi, a fi'n dwlu pan ti'n chwarae real boo, a mae'n real, achos fo oedd yn boss, neu efe cymeriad go iawn oedd o'n amalgam o'r... Ie, amalgam oedd o, ond oedd hwnna'n broses, dwi wedi bod yn fan mawr o waith Oliver Stone dros y blynyddoedd, ac oedd o'n... Ydy o'n gweiddi gymaint o bobl yn dweud? Na, chdi, wel, falle fod o'n gorffan yna, mae o reit zen ar y set. Mae set Oliver Stone fel, Michelin star, cegin Michelin star, mae pawb yn dawel iawn, falle'n bod nhw ofn bod o'n mynd i weiddi, ond mae o'n le, mae'r set, mae gynnu fo gymaint o awdurdod naturiol. A mae o hefyd yn renegade ac yn rebel, so oedd hi'n wych cael cyfle i weithio efo meistr llwyr yn ei waith. Ond oedd yna gymaint o ddirgel o gwmpas Edward Snowdon ar y pryd oedd yn byw yn Rwsia pan oedden ni'n gwneud y ffilm e dal i fyw yna. Felly, do'n i ddim yn cael y sgript ar-lein, so oedd y sgript, o'n i'n gorfod mynd i 3 gwahanol cyfeiriad yn Llundain i gael gwahanol rhannau o'r sgript, achos oedd bobl yn gwrando fewn. Oedd hi'n stori beryg i'w dweud. Hefyd dyna pam wedys di, mi na i neu, achos oedd ti'n gwybod... Wel, o'n i'n meddwl bod o'n stori bwysig. Yn wahanol i ffilmiau eraill Oliver Stone, mae Oliver Stone wedi dweud storiau ar y cyfan gwleidyddol, wrth gwrs, ond storiau hanesyddol. Ond stori Snowdon yn digwydd yn y fan a'r lle ar y pryd, ac oedd hi'n esblygu yn ddyddiol. Felly oedd Oliver yn hedfan allan o'r set bron o bob wythnos i fewn i Rwsia efo lawyers Snowdon i siarad efo Edward a dod nôl efo gwybodaeth newydd. So oedd o'n broses, oedd o'n teimlo'n... Oedd o'n anodd
oedd hi'n stori berig, ond a lot o bobl ddim eisiau'r ffilm yna i gael ei gwneud. Ac, so, o'na densiwn blasus iawn ar y set. Yn bendant. Dyn ni'n symud ymlaen nawr i... Yn amlwg ti'n dod o Gymru. God, I'm good. Good. Gyda llaw, dyn ni wedi cael warning fan hyn. Mae hwn wedi cael o'n Cymru. Yeah. So, y warnings ni wedi cael ydy neb i sefyll ar hwnna. Oce, iawn. Neb i dorri cael o'n Cymru. Lot o ffilmiau'n portreadu Cymru. Mae yna un ffilm, Twin Town, sydd wedi dal dychymyg pawb, mae pobl dal yn gwylio, fe fi siŵr bod pobl dal yn dod lan ato ti. Cwbl o ffilmiau lle ti wedi portreadu dy Gymreigdod neu pethau Cymraeg. Nawr ni edrych ar y clip, rhaid y clip sgan i sgwrs am rhaid nawr. Reit, nawr ni gychwyn efo Twin Town. Da iawn gyda llaw i BAFTA gyntaf ffilm, ond ffindio clip o Twin Town lle does na ddim rhegi yna fa. Da iawn. So, na oedd hwnna'n brofiad gret. Nath hwnna wneud dod o ti'n codi'r amlygrwydd di, a hefyd siawns wedi gweithio efo dy frawd di. Chym wedi gweithio efo'ch gyda ers hynny, a ma'n o'r rai bod hwnna'n brofiad special, oedd? Na, oedd yn brofiad gret. Oedd y profiad cyfan nath Twin Town ddigwydd chydig o flynyddoedd cyn sefydlu'r lle yma, y Senedd yma, cyn y bleidlais anhygoel yna. Mi o'n rhywbeth yn yr awyr. A dwi'n licio meddwl, mi oedd hi'n bleidlais agos iawn, a dwi'n licio meddwl falle fod ffilmio fel Twin Town a yr ysbryd yn y cyfnod yna, efo bandiau newydd fel y Super Furries a hyn a llall, bod na demograffig arbennig yng Nghymru yn teimlo o'r diwedd falle bod nhw'n cael eu cynrychioli ar ffilm neu mewn can. Dim dyna be oedd yr achos cyn hynna. So o'na buzz, ac ond gyda ni'n syniad fasa Twin Town yn gadael yr hoel troed diwylliannol mae o wedi adael. O'n i'n mynd, wyt ti'n cael bobl dal yn dod fyny ato ti achos Twin Town? Achos dwi'n nabod lot o bobl pan maen nhw'n allan ar noson fawr, neu os lot o bandiau pan nhw'n ar daith. Mae efo automatic yn ei allan, meddwi, cwbl o beint, take away mynd ôl, watch a Twin Town. Dal i wneud, dal i wylio Twin Town. Sydd yn gret, ond mae'n rhywbeth, mae'n biti hefyd, bod na Twin Town maen nhw dal i wylio bod na ddim byd wedi bod rhwng hynny yn angenrheidiol yn yr ysbryd yna. Ond, dwi wedi clywed teuluoedd cyfa yn ailactio golygfeydd. A yn achlysurol, da ni'n gwneud darlleniadau o'r sgript. Nathon ni'n gwyl lan ychydig flynyddoedd yn ôl. A mae'r llefydd yn llawn dop a bobl yn gwybod... Mae'r genillidfa'n cofio'r leins yn well na dwi ar soundtrack a bob dim. So mae'n ffilm sy'n agos iawn at yng nghalon ni am sawl rheswm. Un, wrth gwrs, gweithio fo fy mrawd, ond hefyd am bod i wedi rhoi llais irreverent hefyd i Abertawe a Cymru'n gyffredinol. Nath rhywun ddisgrifio fo fel raises a middle finger to Hollywood. Dwi'n meddwl bod hynna'n beth iach iawn i ddigwydd ar adegau. Beth yn sôn am fod yn irreverent, pobl y chuff, y ddau Frank, be nath just cychwyn fel sketch. Nath droi mewn i ffenomenon, a nath eto ma chuffing great, siarad Cymreig all the way, mae rhain nawr yn catchphrases, pobl dal yn ei ddynyddio bron i gymlynedd yn ddiweddarach. Oeddech chi yn achos oedd yn edrych, o gwmpas ar y pryd, oedd yn edrych fel rhywbeth lle wnaethoch chi jyst lluchio'r cymeriadau ti'n gilydd, a newn ni wneud hwn unwaith, a newn ni weld beth sy'n digwydd. Nath y Franks dod o fi a Meirion yng Nghrwys Cwrlwys yn y stafell wigs, yn chwarae efo wigs. O dwi'n meddwl wig i dwi'n gwybod, rhyw newyddiadurwr neu rhywbeth fel yna. Oedden nhw jyst ar ddau floc, dau wig mewn bob fel wigs Anna Winter. Dwi'n meddwl sydd wedi gwisgo wig, ond... So nathon ni jyst rhoid y wigs ma mlaen, edrych yn gilydd, a meddwl, asgo, ti'n edrych yn ffynnu, a ti'n edrych yn ffynnu hefyd.
wedyn nath y lleisiau ddod ar acen yma. Ond oedden nhw rwysyd yn gerbyd i ni fedru cael 2 berson o ddim yn Gymru i edrych ar Gymru. Oedd o'n gyfle i ni, dyna be oedd subversion y peth mewn ffordd, bod gen ti 2 ddysgwr o Ogledd Lloegr yn edrych ar pa mor od oedden ni fel Cymru. So oedd o'n gyfle ni i chwerthu'n ar ben ein hun, sydd yn bwysig iawn. Mae o'n arwydd o eiddfedrwydd diwylliannol pan mae diwylliant neu gymdeithas yn medru chwerthu'n ar ei phen ei hun. Dwi'n meddwl bod hynna'n beth pwysig iawn, bod ni'n parhau i wneud hynna, yn parhau i ddychan. Fi'n gwybod, mae yna un golygfa efo un o'r aelodau sydd yn arglwydd Ellis Thomas, lle oedd chi efo mewn Baldwig, chwarae'r Dalai Lama oedd o? Neu Buddha? Ie, dwi'n meddwl. Oedd o'n ei sens ar y pryd, oedd? Oedd hwnna'n... Dwi'n cofio be yn union wedi digwydd. Ond dwi'n gofio be yn union oedd y stori nathon ni sgwennu, ond dwi'n cofio'r cyfarfod lle oedden ni dweud, fasa fo'n ddoniol iawn cael Dafydd Eil mewn bold wig. Ia, oce, yna ni sgwennu hwnna, yna ni ffitio fewn. A chwarae teg i Dafydd, oedd o'n gêm, nid yn unig oedd o'n gêm, dwi'n meddwl fod wedi mwynhau hun yn arw, yn chwarae rhyw fath o arweinydd ysbrydol. Falle fod o'n dadle, fod o'n dal yn un, dwi'n gwybod. Oedd Dan y Wenallt cael ei gyfarwyddo cyfle ti weithio unwaith eto efo Kevin Allen. Ie. Nawr, gynta i gyd, oedd yn neis gweld Dan y Wenallt fersiwn Cymraeg yn cael ei roed ar ffilm. Roed yn brofiad diddorol, ond hefyd oedd yn chams i ti a Kevin weithio y gilydd. Mae pawb wedi gofyn i fi ofyn y cwestiwn yma, achos mae pawb yn dweud mae yna syarad, mae'n mynd i fod Twin Town arall, ydy o'n mynd i ddigwydd, mae Kevin Allen yn hawlio ydy, mae'n di o ddim. Be ydy dy teig i ar hwnna? Mae yna sgript, gorffenedig, doniol, iawn. So mae Kevin yn barod i fynd, ond does mater fel mae hi yn y byd yma, mae ariannu ffilm yn broses hunllefus weithiau. So mater o ariannu'r peth ydy hi rwan. Dwi'n meddwl na Universal oedd bia hawliau greiddiol Twin Town, ac yn anffodus pan maen nhw bia hawliau ar y cymeriadau hefyd. So mae hwnna wedi bod yn broses anodd iawn i Kevin i ddatgysylltu hyn. So dim sequel fydd hi, ond beth ti'n galw fo, companion piece. So dwi'n gobeithio y geith hi i'w gwneud rhywben. Mae yna awch yna yn sicr amdani hi. Dyn ni gweld lot o ffilmiau nawr mor belled, lot o ffilmiau annibynnol. Dyn ni bod yn edrych ar cwpl o'n nhw. Ti hefyd wedi gweithio ar lle ti'n mynd? Dwi jyst eisiau dod yn nes at ti Dan. Mae o bach fel yna, yndi. Sorry. Pam yn iawn. Ti'n amlwg hefyd wedi gweithio ar ffilmiau enfawr Hollywood. Mae rhaid, yn eitha cynnar yn dyrfa di hefyd. Nawn ni rhedeg clip nawr, jyst i weld pa rhaid ti'n bod yn neud. Mae person yn anghofio weithio gymaint o bethau ti'n neud. Rhedwch y clip, sgwylwch hwnna. Ddim yn ffôl o gwbl. Nes i rioed feddwl fyswn ni'n sefyll yn rhons yn y cynulliad, so mae hwnna'n box ticked. Nawn ni gychwyn efo Notting Hill. Pan nath Notting Hill mas, hwnna ar y pryd oedd y comedi mwyaf llwyddiannus yn hanes ffilm. Mae mor syml â hynny. Nawr, lle weid hwn y llawer yng nghalon ni, dwi wedi gwylio Notting Hill nifer o weithiau, dwi wastad wedi hynny. So ti'n cymryd y gymeriad di allan o fyna, diwm actually mor dda hynny. Dwi'n meddwl nes di achub y ffilm, fi siŵr sa'ch chi'n gytuno efo fi. Fi'n gwybod os dwi'n wedi watcho'r ffilm Captain Marvel newydd. Chi wedi gweld ffilm Captain Marvel newydd, cymryd y cath allan o hwnna, a dwi'n actually mor ffilm mor dda hynny. A'r un beth efo hwn. A mae rai bod hwnna wedi bod, faint o beth oed dwi'n neud hwnna, mae rai bod hwnna wedi bod beth enfawr, lot o gyfrifoldeb i fod mewn un o'r ffilmiau, ar y pryd y ffilm comedi llwyddiannus yn y byd yn doedd? Oedd. Wel, o'n i'n byw yn Brixton ar y pryd, efo rhai o aelodau'r super furries mewn tŷ bach eitha humble. Ac
So ges i'r Rhan. So o'n i'n gwybod bod o'n ffilm mawr, os oedd Hugh Grant, wrth gwrs, a Julia Roberts, oedd hi'n stratospheric ar y pryd. Ond oedd gyda fi ddim syniad, o'n i'n barod hyd yn oed i'r fath raddau fasa cymeriad Spike yn gafel yn ychymig bobl. Scottin oedd ei gychwyn, ond o'n i wedi gweithio fo... Albanwr. O'n i wedi gweithio fo Roger Michelle ddwywaith cyn Notting Hill, nes i dan y wenallt ar y llwyfan yn y National Theatre yn Llundain, efo cast Cymreig, a Roger Michelle nath gyfarwyddo hwnna. Wedyn nathon ni ffilm arall, Enduring Love, efo Daniel Craig a Samantha Morton. Ac so oedd Roger yn gwybod yn waith i, ac am ryw reswm nath o feddwl fos ni'n chwarae Spike yn dda. So Cymro fe oedd Spike. Ond gan fi ddim syniad fasa pa mor anferthol oedd y ffilm. Dwi'n cofio hedfan i America a i hyrwyddo'r ffilm am y tro cynta bobl o wlad arall, o gyfandir arall yn fy nabod i ar y stryd. O edrych yn ôl, oedd o reit traumatic mewn ffordd. Nes i drio derbyn a mwynhau y peth, ond mi oedd o reit overwhelming, mae rai fi ddweud o edrych yn ôl. Ond dwi'n hynod falch a diolchgar o fod yn rhan yna. Rhan o'r ffilm yna, mae hi yn erbyn hyn yn glasur ac mi nath i agor lot o ddrysau fi yn America. Mae da fi cwbl o gwestiynau, reit? Achos fi wedi gweld y ffilm nifer o weithiau. A mae jyst pethau bach fel enghraifft, oedd yn amlwg yn dweud yn y sgript, Spike is in his pants, ie? Ond ti wedi codi pants di i dangos un o boched y benol di. No way oedd hwnna'n y sgript. Na. A nath nhw jyst mynd, nes ti fynd, gad fi neud hwn, a nath nhw'n mynd, ie, cer amdano. Ond nath Roger Michelle ddeitha fi, you know you can run with a ball. Yeah. So, o'na sawl golygfa, dwi'n meddwl mae yna un golygfa arall lle mae Hugh Grant yn siarad yn y stafell. O'n i wedi ffindio goggles, a nes i weithio allan bod fi'n medru, os o'n i'n smocio, bod fi'n medru llenwi'r goggles efo mwg. So, dwi'n cofio, o'n i'n ffilmio'r scene, so nes i'n neud hynna, o'n i'n eistedd tu ôl i Hugh, oedd y camera jyst o'i flaen o. Ac oedd Hugh yn actio, ac oedd y criw i gyd yn chwerthin. Ac nath Hugh just troi rownd, what's he doing now? So o'na lot o hynna. So oedd yn hyfryd ar ffilm mor fawr i gael rhyddid i fyrfyddyrio. Wel, mae Richard Curtis yn sgwenwr anhygol. Dwi'n cofio dod i weld ti yn Brixton pan ti wedi cael y sgript yma. Ac o'n i jyst yn bang on ymlaen beth i sgript. Achos oedd gennau gopi o pryd ni, oedd o'n anodd cael copi o sgript. Oedd gennau sgript o 4 Weddings. A bod fi'n jyst i syni bod bob i bod ei gyd fan ar y dudalen. Nes di ddangos copi fi o sgript o ti'n siŵr ddim fod wneud. A fi'n cofio darllen a wedyn gweld y ffilm oedd bob un peth lawr hwnna. A'n amlwg o Richard Curtis di cofio amdano ti achos nath a castio ti wedyn yn The Boat That Rocked. Do. Neu beth yna fe yn... Mae yna fersiwn America, maen nhw'n gael fo rhywbeth arall. Radio Rock. Radio Rock, dwi'n ffilm na. Dwi'n dwylio Richard Curtis, ydy o mor neis i? Mae'n berson, mae o fel nadolig mewn trwsus. Mae'n berson hael iawn mae'n berson bedig, ac wrth gwrs, mae o'n athrolyff, mae o'n grefftwr heb i ail. Mae o'n gweld joc yn dod o bellefion maith. Ac yn ffrind da erbyn hyn. Di'n da iawn. Gweld ti'n Harry Potter, achos mae pawb wedi bod yn Harry Potter, a faint o weithiau wnaethon nhw ato ti cyn nes ti benderfynu, go on, dwi'n mynd i wneud o? Wel, syth bin. Mae rai fi gyfadde, do'n i'm wedi darllen y llyfrau. Na fi, chwaith. Ond do'n i'n ymwybodol fod, achos dwi'n meddwl nes i wneud y ffilm ola, un neu ola ond un. So, o'n i'n gyfarwydd iawn efo'r brand, eto, yn byd eang. Ac dwi'n cofio mynd ar y sen, nes i drefnu bws mini
o Gaerdydd efo ffrindiau. Nath ti o ti yna? Efo ffrindiau... Oedd ffrindiau mi oedd efo plant oedd yn caru Harry Potter. So llwyth o Gymru bach. Ie. Falle bod ti... Sorry, Dan. Anyway, so ddothon nhw I gyd ar y set, a dyn, mond really pan ddothon nhw gyrraedd ar y set, plant yn ffrindiau fi, nes I ddall be oedd Harry Potter, achos oedden nhw wedi syfrdannu efo'r byd yma. Yn wahanol iawn I lot o ffilmiau, oedd Harry Potter mewn ffordd wedi cael ei gwneud mewn ffordd hen ffasiwn iawn. Oedd yn ffilmio mewn un lleoliad yn Luton mewn studio, so oedd yr adeiladau yma'r cestyll a afonydd a coedwigoedd I gyd wedi adeiladu mewn gwahanol fannau dros aceri o dir. O'na zoo ar y set. Ond I'n gys ti ddewis dy tylluan dy hun yn do? Na, well, no, if you need an animal, just call out. So nes I, well, can I have an owl? A dyn, o'na foi na oedd yn dod at tylluan I ti, ti'n dod. So, Kentucky Fried tylluan. So oedd o'n beiriant mawr, efficient, ac oedd o'n... Ac wrth gwrs, ti'n gweithio efo... Oedd cael y call-up I wneud Harry Potter, y peth gosa gai beth I MB. Wyt ti yn... Pan y ti'n edrych ar hwn nawr, achos mae rhaid bod yn diddorol iawn bod yn y sefyllfa ti, achos mae siŵr... So mae'n gweithio, ydy'r sgriptau yn dod ato ti, os gen ti bobl ni fedrych ar sgriptau ar dy Rhan di, mae'n bod gen ti ddiddordeb, os rhaid ti'n gyson goffod bod yn darllen sgriptau? Na, wel mae gennau bobl sy'n darllen sgriptiau drosto fi, a dwi wedi bod efo nasiant wan ers 20 mlynedd, so da ni'n dallt yn gilydd. Ond wrth gwrs, pan ti'n cael galwad efo rhywbeth fel Harry Potter, bron dos am angen darllen. Mae'n jyg dweud J.K. Rowling, gai weld y sgript os gwelwch yna. Na, ti ddim yn gwneud yna. Ond na, mae'n broses drin a thrafod a gweld be fysa'n ddifur i'w wneud nesaf. Ie, bendant. Reit, mae gyda ni nawr fwy o glipio fan hyn. Wyt ti wedi... Chynno fi'n esgus bod fi ddim wedi newid hwn nawr. Wyt ti wedi cydweithio efo sy'n enfawr. Mae yna fontage fan hyn o bobl ti'n weithio. Fyna rhaidwch y clip mewn sgwylwch yna. Nawr, fi'n eog iawn o neu hwn pan fi'n clywed bod ti'n gweithio efo bobl. Fi wastad eisiau gwybod ydyn nhw'n neis, ydyn nhw'n neis, ydyn nhw'n neis. A ti wastad yn dod o'n ôl yn dweud ydyn nhw'n I gyd yn gret. Fi rioed I clywed ti'n slag gan unrhyw un I ffwrdd mawr siom I mi. Allan o'r bobl ti'n gweithio efo nhw, mae rhaid bod ti'n weithio jyst yn cael y teimlad surreal, allan credu bod fi efo'r person yma, a bod ti mewn un o ohonyn nhw. Wel, wyt, ond hefyd ti'n teimlo, waw, dwi'n gweithio efo meistr ar ei crefft, a pam ti'n gweithio efo actor da, mae dy actio dyn y gwella. Diolch ond pan ma'n i'n gweithio, pan dwi'n gweithio efo Meryl Streep neu pwy bynnag Gene Hackman, ar y pryd, pan ma'n nhw mewn 3 dimensiwn, just actor arall dyn nhw, wedyn pan ti'n gweld y ffilm, ti'n mynd, oh my god, Gene Hackman! Neu pwy bynnag ydi o. Na, ie, edmygedd sgynna fi wastad, dim byd arall, just edmygedd mawr I corff o waith rhai o'r bobl yma. Ti'n newid fyna felly neu rhywun fel Gene Hackman neu Meryl Streep wthio ti well. So be maen nhw'n neud bod nhw fyna bod ti'n mynd rhaid well I fi ddod efo A-game efo... Na, ti'n mynd deud hynna. Na, maen nhw'n actio yn broses o wrando ac o ymateb. Ac os di beth ti'n wrando ar yn berffaith, mae dy ymateb di mynd I fod yn berffaith. Mae'n anodd iawn actio ar ben dy hun. O'n i'n gweld fyna, nethon nhw ddim rhoi mewn I fi un o'r hoff berfformiadau, sef yn Garfield 2, A Tale of Two Kitties. Nawr, yn fyna, mi oedd ti yn chwarae llais y ci, ond llais acen Albanaidd. A nag yw'n wir, pan ysdi gychwyn y broses o'ch chi mewn y recordio, oedd ti jyst yn neud falle rhyw cod Scottish. Wedyn oedd ti'n neud rhyw ddrama lle oedd ti yn chwarae Albanor go iawn. Acen di wella, yndo? Do, wel, nathon ni'n recordio fo dros gyfnod
fisoedd si fewn a just gwneud recen Albanaidd eitha diog. A wedyn, wrth gwrs, yn y cyfamser gwneud ffilm lle ni'n gorau chwarae Albanwr a gweithio'n ddiddig ar y racen. A mynd nôl a gwrando ar y tecs o'n i wedi gwneud ynghynt a dal yn mhen mewn siom. Mewn siom. Wrth gwrs, Bill Murray, chwarae y Garfield yn yna. Dwi rioed i weld o dan. Na? Dyna fe, mae'n briliant. Mae hwnna'n gwestiwn da felly. Mae lot o actorion dweud fi mae hoffi gwylio yn ffilms i a fi ddim yn credu nhw. Ond ni ydi hwnna'n wir. Efe myth ydi o'n ydi actorion. Na, dwi'n cysaio. Ti'n eisiau gweld yr holl beth yn ei gyfanrwydd? Na. Wel, mae jyst yn broses boenus iawn. Pam? Wel, achos pam ti'n sefyll mewn drych, gyd i ddewis cerdded i ffwrdd. Ond mae gweld y hun ar sgrin enfawr fel yna, mae o'n annaturiol. Mae o'n chwarae hel efo dy ego di yn y lle cyntaf. Ac wyt ti, wrth gwrs, ym mhob dim wyt ti'n neud, ym mhob cymeriad ti'n chwarae, wyt ti'n gweld llynnoedd mawr o ti. Mae'n amhosib bron i ti gredu'r cymeriad rwy ti'n chwarae, achos ti'n gweld y ti ôl y cymeriad. Felly, dwi'n meddwl bod y mwyafrif o actorion yn... Dwi'n well erbyn hyn. Ti'n gorfod mynd i premiers a balli a gorfod eistedd drwy'r perfformiad fel hyn. Dwi'n neud. Ond efo, just rhan o'r job di hynna. Dwi'n gwybod bod ti yn lisgenhad, o rai fi ar eich hwnna'n fyny yn basta, o rai lisgenhad i Interfilm. Pam nes ti benderfynu wrth gwrs os ni wrth y modd yn bod yn lisgenhad i Interfilm? Wel, achos dwi'n teimlo'n lwcus iawn, iawn bod fi wedi cael y cyfleoedd dwi wedi gael. Damwain a hap di lot ohonyn nhw ar y sgil ydi sylweddoli pam bod na gyfle da ger dy frondi. A gafal yna fo, a mynd efo fo. Ond, ges i pan o'n i yn... Dwi'n gweld ffilm, Interfilm ydi defnyddio ffilm fel adnodd addysgiadol mewn ysgolion i bobl ifanc. Ac y peth sy'n nath yn attractio fi i Interfilm fwy na dim ydy pam ti'n dangos ffilm i ddosbarth o blant, mae o'n lefeler anhygoel. Diolch ots be di gallu darllen neu unrhyw all, mae o'n ddemocrataidd iawn. A mae'r dosbarth cyfan gallu siarad am ei hymateb emosiynol nhw i stori ar yr un lefel. Ac hefyd agor allan y diwydiant ffilm fod o ddim yn rhywbeth amhosib i fentro fewn iddo fo. Fod na gyfleoedd ar gael yn y diwydiant ffilm. Mae actio di rhan bach iawn. Os ydych chi eisiau bod yn ddyn tân, mae yna job dyn tân i ti yn y diwydiant ffilm. Os ydych chi eisiau bod yn... Os ydych ti'n... Mae pethau fel colir, stunt, cynllunio dillad, os ydych ti'n artist, mae'n ddiwydiant eang frydig iawn. A dwi jyst eisiau cefnogi rhywbeth sydd yn cynnig cyfleoedd i bobl ifanc yn debyg i'r cyfleoedd dwi wedi bod yn lwcus iawn i'w cael. Dwi'n gwybod pan ti'n gweithio ar ffilm, dwi'n wastad yn hoffi clywed ti'n sôn bod ti'n hoffi'r ffaith bod yna tîm fyna a bod ti'n hoffi bod yna ran tîm yma. Wyt ti nawr, achos ti wedi bod yn gweithio yn y diwydiant ers chwarter canrif? Wyt ti wedi gweld rhai o'r bobl falle wedi cychwyn fel runners neu beth bynnag yn mynd ymlaen i wneud pethau eraill, ac o bosib rhoi gwaith i ti fyd? Yn hollol, mae hynna'n un peth am y diwydiant ffilm. Ar y cyfan, mae bobl yn dechrau ar y run gwaelod. Os o'n i'n dweud, lot o gyfarwyddwyr mawr y byd wedi dechrau fel runners. So mae yn bosib yn y diwylliant yna i weithio dy ffordd i fyny a gorffen i fyny yn gwneud be oedd ti wedi frwyddio, oedd ti eisiau gwneud hefyd. Mae hefyd yn ddiwydiant lle fyddi wedi newid y feddwl yn gyson a multitasgio nes bod ti'n ffeindio be yn union pa ran o ti eisiau i chwarae
yno fo. Wyt ti, mae'n ddiwydiant anodd, ond pa gyngor, so rhywun eisiau gwneud, yn wedi yn y byd actio nawr, pa gyngor, fel mae'r diwydiant i newid nawr, pa gyngor sydd ti'n rhoi i rhywun sy'n setio mas nawr i fynd, pa yw sydd ti'n awgrymu sy'n nhw'n wneud? Wel, sy'n ni'n awgrymu i'r unrhyw un sy'n eisiau gwneud ffilm, i wneud ffilm. Achos doedd pan o'n i'n ifanc, doedd gennym ni ddim ffôns. So mae yna studio yn yn pogedu ni. Ac dwi ddim hanner mor hyddysg efo'r peiriant llaw yma a mae bobl ifanc. So fydde di olygu. Ac i wneud, gwneud a deud storiau, gwneud ffilm. A cyn ti wybod fi gen ti gorff o waith fydde di gyflwyno i goleg neu i gyfarwyddwr neu i gynhyrchydd. A dangos, be fyswn ni eisiau gweld fyswn ni'n gynhyrchydd ydy gweld bod rhywun efo corff o waith, bod nhw'n ddiddig ac yn weithgar. Mae hwnna'n un cyngor. Cyngor i actor ifanc ydy gwnewch bob dim, bob cyfle gewch chi. Does dim ffasiwn beth o bod yn cool neu ddim yn cool. Bob cyfle gewch chi i actio yn dal neu'n ddi-dal, gnewch o. Mae o'r un fath a unrhyw beth, so y mwyaf ti'n neud o, y mwyaf gyfleoedd sy'n cael ei rhoi ger dy brondi. A dyna unwaith eto pan fod into ffilm mor llwyddiannus. Gret. Dwi'n ni'n mynd i ddangos i gloi nawr. Achos yn amlwg i somddyrfa ffilm a bob dim, ond ti wastad i bod yn fodlon i ymddangos mewn fideos pop dy ffrindiau di. Pan oedd fideos pop yn rhywbeth ac yn beth, ac oedd ar y pryd oedd nhw'n huge, o gen ti MTV, o ti ffili cael can nawn i boen o'r fideo. Mae o'n gylfyddus sy'n bodoli gymaint o hynny nawr, ond oedd na gyfnod lle... Wel, nyn ni rhedeg y clip, gwni sgwrs cloi am beth hwn, rhedwch y clip, sgwylwch hwnna. Na'r unig dro sy'n Noel Gallagher yn cynnitau unrhyw un i esgus o fod sy'n canu hefyd. Yna, fi'n mynd i gweld o'n neud e fel yna. O ran cerddoriaeth, rhan o dy fetholeg di yw dy fod oedd e ti yn ganwr i super furry animals, ie? Nawr, ydy hwnna'n wir? Na, mewn stafell wely yn Colum Road yn Gaerdydd. Mi o'n i'n byw na efo Dafydd y drummer a Bymff. Ac o'na mixing desk fath o... oedd yn cael ei rhedeg ar lo, hen mixing desk, oedden ni'n dablo yn fanna, a oedden ni'n mynd allan yn galed. So oedd yr enw Super Furry Animals yn bodoli am 5 mlynedd cyn i neb godi gitar. A dyn, nathon ni chydig o demos a hyn a llall, ond dyna mor bell y mae o'n mynd. O'n i efo nhw cyn i nhw weld unrhyw exec cwmni recordiau felly. So mae o'n wir, ond diolch ddim fatha bod fi wedi cael yn haflu allan o'r band. Na, union. It's griff character. Gret, mae'n amser ni ar ben fan hyn. Diolch yn iawn ti, newch chi dangos eich gwerthfawrogiad i'r anhygol Rhys Ifans. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am fynychu'r sesiynau. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i fod yn fan hyn o ran o'r gwlad. Diolch yn fawr iawn i'r 15 person nath dweud na cyn wrth nhw ofyn i fi. Cyn i ni orffen, dwi am wahodd Efa o Into Ffilm i'r llwyfan, lle mae Efa fan hyn. Efa dwi'n aelod o banel ieuenctid Into Ffilm. Hoffen ni ar ran Into Ffilm BAFTA Cymru a Chynulliad Cenedlaethol Cymru. Diolch i chi am fod gyda ni heddi. Fel person ifanc sy'n diddori yn y byd ffilm, rwy fi fel pawb arall dwi'n siŵr yn ddiolchgar am cael y cyfle i fod wedi clywed am eich gyrfa lliwgar a llwyddiannus. Mae'n bwysig bod gyda ni pobl fel chi sy'n ein hysbrydoli ac yn rhoi'r hyder i ni gredu bod modd i ni wireddu ein breuddwydion hefyd rhyw ddydd. Diolch yn fawr eto. Mae yna groeso chi aros fan hyn tan bore fory pan mae'r AMs yn ôl. Os hoffech chi adael neges ar eu computers nhw, fi'n siŵr sy'n nhw'n gwerthfawrogi hwnna. Unwaith eto, diolch yn fawr iawn i chi a diolch yn fawr iawn i Rhys Ifans. Diolch yn fawr iawn.